singangqibi ezigawini abantu bafunde khona usizaba mnyama nje abantu befundisa abakulelana naxhaba ngaba abajasi mhlophe umsebenzi kaThixo ayambi ivangeli ayambi siyabonga nakuwe mdlane phinda apha ezalali zabo kuphi ba Endabankulu onosuka eMampondweni siyabonga ngomdlalo siyabonga sister Simon niphile mamgcina usuvuka sento zalapha ufika apha nawe utofika apha uvuka sento zalapha yosulela magaba nazo bangakusulelanga lapha ekhaya kwakho ke siyabulela ndiyavuya uma kaviyo khona siyabulela ngabantu balapha Wiseman abantu baphakamisayo noma kweza ndawo bakuso ngabalapha engomntanami lo onxiba isibhekhi phangemva stand up shi esesithi wanibaleka umntanami awunibalekanga ndiyavuya ukubona mani ngalo mazwi ngibonga bonke abantu abalapha mamfounder hey ndimlindile abufounder niza kwenjenje apho uthi bangaphile kulo fiva yabo ngandivile benibheke enkonzweni Thixo mabe kodwa xa ungikhona nikhona nonke nomama ubaba notata uNdlovu ndiyabulela bomama bam xa manje sithi uNdlovu nisaya kwethamba kulamtshana wam niske ndiphakame nani niya siyabulela kakhulu bulela nakutata uPay man xa ulapho uPay ungumkhwembe kawulapha ezamuzala ungumkhwembe kawulapha ebethenge 7 unento isekhona wathe ukudala yakho wena uthi 7 ngale ndisayibambile noma kakalaphindela ndisayibambile la uzandifonela ke ndizawufanza thetha nawe nje siyabulela Thixo makabe nani ke bazalwane siyabulela nonke nizene benizosithandazisa makasi uyibonile intombi yakho lijoni ndiyavuya uba likhona nizobanqenela nodade bawo aba uDabs ndiyakwazi sumqiba anazi umlibala ndiyamazi uDabs bakwamkhokheli uTaspish uyamazi oyintwana kuTaspish ndiba ngubhuti wakho ongwehlaluva kwakho Nkosi yami ndiyabonga nizobaxhasa abantakwenu akho umuntu oyedwa mamkhwaza siyanibulela umbonile lwasesibeleni ubuthe makezapha uyamazi uxelele babebheke naye emlanjeni yena namhlanje yabona uyashumayela sowuguqula umuntu ungekanxibi sowuguqula umuntu seguqula umuntu mamkhwaza yena usukapha orkani seguqula uyabafaka bazamtsala babantu abafaka ngaphakathi bamtsala siyabonga ndibonga ubo ayikho enye into man do this thing ayithandeke le nto like nimoyi didenge ayithandeke man Athatha uthatha kwakho ngasempindini lo muntu uzamngena ndinathathelwa yakhe le game imfunayo uzakuthandazisa mama uzawuphila khona nje vula inhliziyo wena Thixo makabe nami noma mgcina abafuna unibaleka tu alakane hamba nentambo emfutshane siyabonga Steve much more man but another brother from Uppington he can't Angles and Africans perhaps only. Can't Shumaila Patel none mix again. English and Africans. I preach here. He doesn't understand because I must preach English and Africans.
Where much I'm religion, private to love with, long way banana. This is how you're up in Tinland over here, and Africans, some Shuman Africans, it's all a dog, some food scores, a dog. Thank you, Steve. Mama didn't trust you that you are going to stay. He said, no, he doesn't understand the language that you are speaking. He's going to go away. But you're still here. You proved you're wrong, right? It's Mama, I proved you're wrong, Mom. Going to stay here. Thank you, man. Be strong. Faithful to God. You'll see what is going to happen. Oh, because some sabulela, I don't know, we sing God. Each of our people, it's about to do, about to languages. Kubukile siyabonga abazalwane bami ngibuyise inkonzo ngalomazo nabanye engabaziyo nabo abanye bathola iqhiza emhlophe bazaguquka aba sengithola iqhiza emhlophe umama yena kumachesi siyabulela ngouza kwenu Thixo nisikelele ngongena kwethu sakuhlabeleka intulo ngoku sibe sobeka inkongozelo apha emva kwako iband yabo ndilinde phasi yobusisa amanzi salomkela phandle ufefe safika wakwethu ubeka inkongozelo siphume phandle siyophakamisa izandla phandle bengathi kubashembe inkonzo yasephakameni khonzelwa phandle inkonzo yasephakameni silomkele phandle ufefe kwenzele insikelelo sikaThixo ndizama ukuthi ndiyabulela kakhulu Dlamini kakhulu ndiyabonga ukuthi uThixo akuthwala uzoba lapha makumane banjalo wesihlabelana inkulumo 345 uyeza sibhekene yona uyeza Thank you.